Оттон эһиил Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларын көрсө Ытык Күөлгэ стадион, оскуола уонна спортивнай киин тутуута тигинэччи барар. Биһиги биир идэлээхтэрбит элбэх өҥөнү толорор спортивнай киин тутуутун көрдүлэр-иһиттилэр. Ытык Күөл киинигэр турбут Тааттатааҕы лицей дьиэтин оннугар билигин баараҕай тутуу үлэтэ барар. Күнү суптуу үлэ-хамнас тыаһа ньиргийэн олорор. Ытык Күөлгэ нэһилиэнньэҕэ аналлаах киэҥ-куоҥ, аныгылыы тупсаҕай оҥоһуулаах дьарыктанар дьиэбит суох буолан, бу дьэндэйэн иһэр эбийиэктэн бары чахчы олус үөрэбит. Икки мэндиэмэннээх тутуу 114 миэтэрэ усталаах, 46 миэтэрэ туоралаах буолуоҕа. Кладка бара турар уонна бу металл конструкция биригээдэлэрэ бааллар. Уонна теплотрасса. Ол сарсыарда эрдэттэн киэһэ Сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка үлэлиибит. Быйылгы былаан онтон бу коробканы сабан сылаас киллэрэн сорукпутугар бүтэриэхпит диэн эрэллэхпит. Бырайыак быһыытынан бастакы мэндиэмэн толору дьарыктанар хостор, кабинеттар буолуохтара. Онтон иккискэ футболлуур, баскетболлуур хонуу тэлгэниэҕэ, итиэннэ кытыытынан сүүрэр эргимтэлэниэҕэ. Металла конструкциятын туруорууга саха уолаттарын биригээдэтэ үлэлии сылдьар. Муоматтан төрүттээх Алексей Старков тутууга икки сыллааҕыта кэлбит, бэлиэр маннык улахан үлэҕэ сүрэхтэммит киһи эбит. Киһи онно үлэлиэн сөп, үчүгэй, условията үчүгэй. Ото тутарга иһин үчүгэй, чэпчэки качестволаах тутаатыбыт. Бу бастаан билин конструкциятар аҕыс киһи үлэлиир, онтон ол туун таһан туун сэндвич панелин сабарыгар өссө дьон дьон кэлиэхтээх онно. Харахпыт далыгар дьэндээр бу баараҕай тутуу үлэтэ тигинэччи баран, барыта сорук быһыытынан ситэн-хотон истин. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.